Oh, Kuya Loyo. Birthday mo na pala sa December 1. Happy 78th birthday. Naway pagpalain ka ni Lord at may you have many more birthdays to come. Abay tagay na. Ito si Paul dito sa Pag-asa bumabati sa iyo. Magsalita ka lang maayos naman. Happy birthday, Tito Loyo. Wish you good health. Thank you. Happy birthday po! Pagpakilala ka. Ay, ako po si Christina. Happy birthday! Ako si Precious! Happy birthday, Tito Loyo! Ako si Justin! Happy birthday, Tito Loyo! Ako po si Katkat! Anak ni Gauden! Happy birthday po, Tito Loyo! Happy birthday! Tuloyo! Dito na ako! Happy birthday, Tito Loyo. Anak ako ni Gaudincio. Happy birthday, Luyo. Happy birthday, Luyo. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Luyo. Happy birthday, Luyo.